się Franku, nawet... witaj. Jak tam samopoczucie? Dobrze. Wszystko ok? Nuty dotarły? Dotarły nuty. Jeszcze właśnie mam kilka pytań. Tak. Już tą Paganinianę zacząłem czytać, już wstęp rozczytałem i zacząłem pierwszą etiudę czytać. Wstęp już jest prawa i lewa ręka połączone. I mam pytanie, bo w preludium w lewej głównie ręce, ale w prawej też są takie dziwne te... Mówisz o którym preludium? Chrzanowskiego. A! Tak. Tak. No i tam nie wiem, co oznaczają te... Jak to mam grać? Zaraz, od tego jestem, żeby Ci zaraz tutaj podpowiedzieć. Aha. To jest jedna w ogóle z pierwszych kompozycji Chrzanowskiego, z najstarszych. Tutaj oczywiście chodzi o basy standardowe, czyli gotowe akordy, nie barytony. Mhm. I to są połączenia po prostu akordów, czyli tam jakiś G-moll, C-dur na przykład, czy B-dur, D-moll, nie pamiętam jakie tam są, ale Aha, rozumiem, że się gra akordy... równocześnie dwa akordy, naciska się równocześnie. I to jest cała filozofia. Może Ci się wydawać ten język trochę nowy, ale akurat jeszcze preludium nie jest jeszcze takie bardzo, bardzo współczesne. Ale za to jest krótkie. Jeszcze mam jedno pytanie, bo jest kilka takich ósemek w prawej ręce, gdzie to jest taka ósemka, że wygląda to tak jakby... To jest pojedyncza ósemka, ale ten taki ogonek mam jakby... Miały to by być dwie ósemki, tylko tej drugiej nie widać już. Poczekaj, zaraz już, bo ja muszę też sobie w nuty spojrzeć. Na pewno gdzieś mam tutaj... To jest, tak samo jest w lewej ręce, w pierwszym takcie tego preludium jest taka ósemka. Już patrzę, poczekaj chwilkę. Mhm. Chrzanowski. No dobrze. Mhm. Tak, w mikrofonie mam najmniej jak się da, bo dalej nie chcę zejść. Wygląda na to, że to jest minimum. Na więcej też nie chcę pójść. Ani jedno, ani drugo. Tak. Dobrze. Mówimy o preludium sobie, prawda, Franku? Mhm, tak. I mówisz, powiedz mi o którym na przykład, o których Pierwszy takt. Tak. Pierwszy takt i w lewej ręce jest taka ósemka jedna. Aha, może się coś nie wydrukowało. Ale tam jest cały czas w lewej ręce, jeżeli w ogóle na pierwszy takt preludium patrzymy, to jest tylko C. Przez pierwsze 4 takty jest cały czas to samo. Mhm. Czyli jest ósemka z kropką, ćwierćpyta z kropką, ósemka. Aha, to może jakoś... A to może w tym wydaniu tak ósemki są oznaczone. Dobrze. A mówisz o tym ogonku takim, że on jest taki... Tak, taki... Bez fali, tak? No tak, i myślałam, że to znaczy coś specjalnego. Nie. To jest tak po prostu, tak zaznaczona ta ósemka. Aha, tutaj. dobrze. Tak. To polskie wydawnictwo muzyczne tak oznaczyło, bo to jest z wydania tego oficjalnego. Mhm. I co tu może być dla Ciebie kłopotem? No na przykład masz tam połączenia basów, czyli B-dur, F-dur, prawda? W drugiej linijce jest. Czyli F-dur i B-dur, czyli obok siebie, prawda? C-moll, F-dur, B-dur, G-dur, 2, potem F-dur, znowu na B-dur i potem są septymowe. Mhm.
To wszystko jest grane na basach standardowych, tu nie ma w ogóle barytonów. F-dur i G-mor potem. As-dur. To będzie też dla Ciebie dobra szkoła, bo będziesz sobie budował różne akordy, będziesz je znajdował na klawiaturze. I natomiast potem jak patrzysz na ostatnią linijkę, to jest ważne. Tu te dwie dolne linijki dotyczą właśnie akordów. Tak to zostało zapisane, żeby było wygodniej to przeczytać, czyli masz tam na przykład C-dur, prawda? I zostaje Ci ten C-dur w środkowej linijce i potem masz A-dur, nachodzi na niego D-dur i potem jest G-dur i H-moll. One się po prostu ze sobą tak jakby się mieniły, tak jakby się tak trochę woda przelewała w tych akordach i znowu potem jest... I potem są znowu to C, to andante. Cała filozofia utworu, jak widzisz, trwa 2,5 minuty, nie jest długi, ale jest ciekawy. Jeszcze, proszę pana, chciałbym panu jedną rzecz powiedzieć, że tą sonatę, którą od pana dostałem, to ja już grałem z panem Mateuszem rok lub 2 temu. A, mówisz o tej cedurowej Scarlattiego. Tak. No to zamienimy na inną, w takim razie. Bardzo udana ta sonata. Pamiętasz ją jeszcze? Tak, pamiętam. Nawet jeszcze mogę zanucić. A zagrać? A zagrać to już... No raczej nie, musiałbym w nuty zajrzeć. Aha. A Jeszcze, kiedy to grałeś? ale Dawno? już... Tak bardzo? No, rok 2 temu, no to troszkę. No, A ja już- tego, no a ja to grałem, no nie wiem czy ja tego chyba nie grałem. Tak. No i tak dalej. Bardzo udana sonata, która się zwie, jeszcze oprócz tego ma taki podtytuł Polowanie. Bo jest oparta na takich współbrzmieniach, które na rogach myśliwskich se... A to już jest echo. I kompozytorzy używali tego, tak, na przykład Franciszek Liszt używał też, miał taką etiudę polowania. I to też takie, chociaż tutaj tak naprawdę to Liszt czerpał jeszcze z innego kompozytora, z Paganiniego, a Paganiniane będziesz właśnie grał. I powiedz mi, czy wiesz skąd się wziął ten tytuł? Bo kompozytorem nie jest Hans Bremer. Tak, właśnie próbowałem go wygooglać jakoś, ale za dużo się nie dowiedziałem o nim. No dużo się nie dowiesz, bo to taki kompozytor niemiecki tak z połowy XX wieku, tam tworzył w latach tam 50. i 60. I to takie jedne z lepszych utworów akordeonowych, oryginalnych tamtych czasów. Bardzo, bardzo dobry kompozytor, taki świetny warsztat kompozytorski i między innymi jest kilka pozycji, które przetrwało próbę czasu i do dzisiaj są grywane właśnie przez nas. I Paganiniana, dlaczego Paganiniana? To są, tak naprawdę są 2 zeszyty etiud, w której chyba w pierwszej jest 11 etiud i w drugiej jest chyba 6, bo jest ich chyba 18 wszystkich. A dlaczego Paganiniana? Ponieważ temat oparty jest na 24 kaprysie skrzypcowym Paganiniego. Ten temat, który... Ten temat, który za chwilę sobie tutaj się nim zajmiemy, to jest właśnie cytat z Paganiniego i dlatego utwór nazywa się Paganiniana, bo jest inspiracją do powstania był właśnie ten 24 kapres na skrzypce solo. No dobrze, to pokaż, co Ci się udało przeczytać.
Franek? Ale ty jesteś przy jakimś walczyku, a to jest na 2/4 moim zdaniem. A ty grasz raz. Czyli musisz sobie wyliczyć 8 szesnastek tak naprawdę. Raz, 2, 3, 4. Czyli na czwarto. Spróbujmy w tym tempie zagrać wolnym. Za wcześnie grasz to A. Musisz wytrzymać. Jeszcze za wcześnie. Wyobraź sobie, że tam w środku są jeszcze 2 szesnastki, czyli... F. Na górze jest F. Trochę nie te dźwięki. Moim zdaniem jeszcze gramy trochę za szybko, a zagrajmy sobie samą prawą ręką. Natomiast chciałbym, żebyś bardzo wyraźnie liczył tam. Nic nie szkodzi. Bardzo. Możemy jeszcze raz? Tak, oczywiście. Tak, to było dobre. Czyli tak, i teraz jak widzisz wszystkie szesnastki, te, które są wpisane, one wszystkie mają kropki, prawda? Tak. Więc zależy mi na tym, żeby je bardzo mocno wyartykułować, czyli żeby... I staraj się każdą zagrać bardzo tutaj tak dosadnie, pewnie. Tylko, ale napnij miech i tutaj nic się nie oszczędza i liczymy. Raz, 2, 3, 4, raz, 2, 3, 4, raz, 2, 3, 4, tak. Grasz tam GIS? Tak. Tak, a jeszcze jedno pytanie. Jak po przednutkach, czyli ta pierwsza szesnastka w takcie jest krótka czy długa? Pierwsza szesnastka w takcie jest krótka. No właśnie, jest, a ty, bo jest kropka, prawda? A ty mi ją trochę długo trzymasz, więc chciałbym, żeby była krótka, czyli... Dobrze. Dalej. Ale uważaj, żebyś nie zjadał tej jednej szesnastki.
Żeby to zawsze było na czwartą szesnastkę. Forte. W jednym rzędzie. Nie te dźwięki. Jeszcze raz. No coś tam chyba grasz nie te nuty, wiesz? Tu jest od H. No, zagrajmy jeszcze raz od tego A-duru, czyli od góry. Oktawę wyżej. Nie, tu jest od H. Od H. A ty tam grasz od D. Sekundę jeszcze, który... Mówię o 4 ostatnich taktach. A grałeś od D. Aha, tak. Rzeczywiście. To jest w jednym rzędzie. Tak, zgadza się. I od A. Radek, tam jeszcze grasz od C zamiast od A. Ten takt wcześniej jeszcze zagraj. Jakie dźwięki w tych przednutkach? Tam musi być w amol. E. No właśnie. No przednutki to konkretnie to jest EA. No dobrze. Tak. Tak, dobrze. I dalej. Gis. No właśnie, jesteśmy w domu. I bardzo ważne, że jak będziesz to ćwiczył, na razie ćwicz to sobie oddzielnie, żeby ta czwarta szesnastka była zawsze dokładnie tam, gdzie powinna być, żeby ona nie była wcześniej. Bo to... I tam się już będzie powtarzało, bo ta druga fraza jest zawsze powtórzona. I dokładnie tak będzie też w każdej wariacji. One wcale nie są proste. To ci od razu mówię. Tam jest co w nich grać, ale są bardzo przydatne dydaktycznie. Lewa ręka. Krótkie.
Jaki tam jest dźwięk właśnie ten? Tutaj na początku rozczytałem ten akord jako H-moll, tylko z tej racji, że miałem źle prawą ręką, to mi nie pasowało to H-moll, więc... Bo to nie jest H-moll. Bo H-moll ma jakie dźwięki? Jakbyś chciał powiedzieć akord H-moll, to co to jest? HD fis. No właśnie, a jest tam gdzieś fis w tym akordzie? O, teraz się zgodzę. I jaki to jest akord? Nie, jeszcze nie ten. Nie, no ale pytanie mam takie, jeżeli akord ma dwie tercje małe, to jaki to akord? To jest w takim razie zmniejszony. No właśnie, a gdzie jest zmniejszony? Mamy samym takie w końcu. akordeonie? No właśnie, czyli gramy D zmniejszony. A jaki tam jest akord przy C? Dur. To powiedz dźwięk. Sekunda, jeszcze jest AC. Nie, to jest moll i to jest A-moll. O, teraz się zgadzam. To zagrajmy sobie te ostatnie takty, czyli D zmniejszony, C A-moll, C A-moll, C. No, jesteśmy w domu. Dokładnie. Jak już będziesz pewny prawej ręki, wtedy będzie można to połączyć, ale dopiero wtedy, jak będziesz widział, że poukładane są wszystkie szesnastki. Coś dalej się udało jeszcze tam coś przejrzeć? No jeszcze próbowałem rozczytać tę etiudę pierwszą i tam prawą ręką rozczytałem gdzieś do końca drugiej linijki. Aha, mówimy o tej etiudzie? Pierwszej, tak. O tej, prawda? Tak. Tak. Ona nie jest wcale prosta, bo tam jest ta lewa ręka. Bo tam jest ta druga ósemka wchodzi w środek kwintoli. Więc ale to połączymy sobie to dalej. Jak będzie, to zagrajmy sobie tyle, ile udało ci się przeczytać, tylko bardzo powoli. I to będzie oktawę niżej grane, bo to jest low. Tak, stąd. D. Na D. Nie cis. No, ale ja tu mam, że to jest des, no czyli cis. Des? Des. Tak? A może masz rację, ja tak gram trochę na pamięć, zaraz sprawdzę. Jak masz tam des, to na pewno masz rację. Czekaj sekundę, już patrzę. Gdzie ja mogę mieć tą etiudę? Tu? Nie. To było w ostatnim mailu, który mi pan wysłał. Mam. Masz całkowitą rację, oczywiście, że jest des. To zagrajmy. Już teraz patrzę w nuty, nie będę nic wymyślał z głowy. Tylko oktawę niżej. A, tak. A jeszcze dwudźwięk i dis tam jest jeszcze. Nie? Hafiz, kwinta. Ha.
Tak. Fis. Fis, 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 fis. Ha, fis, kwinta. Dobrze. Nie. I to jest to samo, co w tej linijce wcześniejszej, tylko oktawę wyżej. Tak. To jest złap kwartę. E-A. Dobrze. Ha. Najpierw jest H. Tak, dobrze. Dobrze, i dotąd na razie. Tak. Czyli ja będę chciał, co prawda jest tutaj wpisane quasi legato. Co to znaczy quasi? Czyli jakby legato, czyli nie legato. Ja dlatego bym chciał, żeby w tempie to brzmiało. I coś tam dalej. Czyli nie legato, nie staccato. No to nie jest staccato. Tak? Wiem właśnie, ale To jest ja powiedziałem, że ani legato, ani staccato. No że właśnie, tak pomiędzy. coś takiego pomiędzy, właśnie quasi. I bardzo ważne, żeby te dwa dwudźwięki, które się tam pojawiają w trakcie, żeby one były zawsze. Czyli żeby one idealnie ze sobą zawsze to było żeby one ze sobą idealnie współgrały. Lewa ręka to jest dokładnie to samo co w temacie, tam nie ma nic nowego, tam jest cały czas przebieg harmoniczny jest dokładnie ten sam. Dobrze, Franku, czytaj sobie dalej tą część do końca. Czy masz tutaj jakieś sprawy, które są dla Ciebie niejasne w tym? Nie, raczej nie, chociaż jeszcze mam jedno pytanie, jak zagrać właśnie przy łączeniu lewej i prawej ręki w tej pierwszej etiudzie, to jak zagrać, żeby ta ósemka w lewej wchodziła na czwartą kwintolę. Już Ci mówię. Aha, a to wiesz co, powiem Ci tak, nie będzie to takie proste, o wiele łatwiej będzie to zagrać, jak będziesz grał szybciej, bo jak się gra na przykład to wolno, czyli i jest taka tendencja, żeby to wepchnąć na drugą nutę, a to musi być pomiędzy. To jest trudne, ale jak się gra w tempie, to jest o wiele łatwiej. I dopiero dalej, bo tak naprawdę jak będziesz grał samą lewą ręką, to jest raz, dwa, trzy, cztery, raz, dwa, trzy, cztery, raz. One, tutaj jest ósemkowo łatwo. Te kwintole mają tutaj nas trochę wyrzucić. Na tym polega trudność właśnie tej etiudy, że masz nieregularne wartości w prawej ręce, które muszą się spotkać z regularnymi w lewej. I o to chodziło kompozytorowi, żeby tutaj utrudnić, dlatego jest etiuda, bo coś trzeba wyćwiczyć, prawda? Czyli jest to ćwiczenie. I to jest ćwiczenie właśnie polegające jakby na tym. A że materiał jest wzięty od Paganiniego, dlatego Paganini. Ale do tego sobie dojdziemy. Na razie graj to oddzielnie i nie łącz tego, proszę jeszcze. Dobrze. O wiele, wolę, żeby bardzo sprawnie grać prawą ręką i wtedy będzie łatwiej dołączyć lewą akurat w tej etiudzie. Dobrze, co ja Ci jeszcze wysłałem, przypomnij mi, czyli Chrzanowski, Scarlatti, Bremę i coś jeszcze dostałeś, czy tyle. Na razie tyle? Na razie tyle. Dobrze, no to ja się jeszcze będę zastanawiał i coś Ci jeszcze będę dosyłał, a my się jeszcze prawdopodobnie spotkamy na jednych zajęciach w ramach Banku Talentu. Ale to powiem kiedy. Aha. To myślę, że organizatorzy się tutaj odezwą jeszcze w tej sprawie. Mhm. Super. Dobrze.
Rolanku, dziękuję za dzisiaj i pozdrawiam. Do usłyszenia. Dziękuję bardzo, do usłyszenia. Do widzenia.